Y'amorokererio y'abaibori. Naende nabo narotete amang'ana ayio exactly, naende narengereria rituko riria nantebetie amang'ana ayio omoerio. Sagini nkomorigia, nkomorigia nantebie ebirengererio biaye ng'a yaikeire na amang'ana aya. Yaani sagini gaki sagini, rero okorora rituko eri neria sagini rikaba obongo bwane bogotera sagini. Motwe ngochia sagini tokogenda gochia igoro onsi sagini sagini bweka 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 bweka. Inki? Gete nomanyete inki nacha? Inki gwacha? Inki gwacha ngokoboria ase obwagare na ase obotambe na ase obweng'e inki giakorenta aa? Inche na edeni yago mbwate? Inki onya kombwata bwateri? Eh? Kemunto, Kemunto gaki tincheti ase obobe, irana ase. Nigo nigo ronde, amare igoro onde oche gose oroche nekerogo gose nkaranse. Inche naye bono ng'a oroche otirete igoro, torochi ng'a nombuete ake toro inche nekerogo nse ime. Kemunto gaki, eh, nayeteire. Kwayeteire ki? Inche gweteire. Ntegerere. Inki ngogotegerera inche naye bono ning'o? Mimi na wewe ni nani? Inche bono ng'aki Kemunto togochererana? ntegerere. Inki ngogotegerera inche mwami? Nayeteire, amaene nayeteire. Kemunto bono nachire bono mambia iga iga amaene, mobisa tana korara nyomba. Bono nkore ki? Kemunto gaki nagosorora, ntigere mobisa. Ngotigere mobisa? Abwo bono okongechia manya ah, inki eki bono ogokwana naki noigwete? Noetegererete? Kemunto. Kare ase obongo bwaino moretegerera. Kemunto manye buna ande iga, mogakoni yanyobire tana korana nyomba, eye ne wiki yaerire nonya okomorora nana okomorora. Gaki nare ogosaba kemunto ntigere omogaka one. Manya bono iga inche ase taiyo ndachie, abana nanyorete, monto oyo nande gochia konyuoma isiko iga aria timbwate abana bamobisa. Gaki montigere nagotebi, aye nabo onga mosubati ominto twensi nabasubati. Karakira gaki. Gaki ntigere aye omogaka one. Karakira. Eti inche nabo ng'ang'o. Ekeene pi nyancha ama, nabete korwa omochakano ng'a naki omogeni acha nta nta ntatebiri, lakini kulingana na amang'ana akwanire na kulingana buna enchera namorigereirie, omomura oyo nare serious naende na omomura omoasi okwo. Oyo nere omomura na inche narenge konya kogosabera ning'o oranyore, oraende akorende buya, abana abarende buya, motware omochando onde bwensi na obogima obo nyaye bwakong'ire. Bono naki yarenge buya, naki yarenge buya rende nyowe Nyasaye nere nandorere amaabera, nagokuna enkoro rende naye orore omomura oyo nare obuya bwaye, omobeke buna agane buna aganeiri omorende nere buna nere arakorende. Na inche nindore buya ekero moramenye buya, obogima mogenderere buya, monyore abana buya, na inche rende gaki bandangeria, na inche narora buya. Ah, obwanchani ne escam, amaene pi ki bwakobwatire, togo togotingora. Nyanchama, ng'ai okorwa? Ekero kwamanyire. Eh? Ekero kwamanyire okore ki? Ng'ai bono mwarusia chintang'e chio chinguru echi mokoiraneria omura omino buna oganeti nyanchama. Inche naing'uchagete ebitina. Anyway, toratigane aywo inche bitina naende tintaeti bono iga. Mwakwanire na Onchomba? Tigwankaneti nere, tigwatebete totaeti komorora? Onchomba nyowe nagokaneti narorire mbobe, noe arenge iga. Onchomba noe arenge iga iga. Tagontebia ng'ai aria. Osokire ochire naende enchera asokete ring'ai yarenge engiya, enchera ya omogoko. Onchomba iga asokire korwa iga arure iga iga achire kagechire. Inki nakora gose? Nomaete eki gwakorire nyanchama? Inche ntwetaine Naende nere. Aya, inche tindateba mwetaine. Iga acha iga okoomana, na eriri riria ndabwate na erinene sana. Omonto bwa ebinyansa nigo kwanza korantebie. Ebinyansa? Omonto bwa ebinyansa? Eh. Omonto bwa ebinyansa nigo. Timanyeti egento ekio ogokwanera, inki ekio ogokwanera bobe? Ebinyansa. Kira bono nkoerese moisiko ominto. Nyanchama, onchomba ochire iga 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 abete buna nagotebirie abete rigiya ndabwate ne rinene mono. Agoteba ng'a. Agoteba. Aye nomosubati buna inche, naende nabo ng'omwana omino. Inche omwana omino, karu chindoto echi ne chimbe nchigo chindoto echi orabase konyora gwasarire nonya na amarazi, ng'a inche omwana omino. Igo yaani ng'a otagete ngotigere mobisa, naende nagokanetie amang'ana ogontebia ng'a ngo ntigane na mobisa, ayio ero karaiba. Mobisa nere yaani bono ore ekerogo nagotebi, nere oikaranserete ekerogo. Enagotebia ng'a bwatoka, tonya gocha iga ng'a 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 ng'ai mobisa are, ng'ai bono nkomanyera ase araire? Gose nagwatete nakoretera eripoti, ase ararire nakoretera eripoti, ondigete, inche na omosekeretari ogo, rero mobisa orarire wapi, rero are wapi? Kwang'eire egasi eyio, ndi kwandigete. Keminto gaki tari ase obobe, nimaete na naye mokobutana mobisa mono, naende naye more nere gaki, ntigere aye omogaka one arende abana baye. Inche natandende ere tiga arende abana baye. Ng'o omokaneti? Keminto ire naye onyomire, obwate abana, engaki oganetie omogaka ogo tori komonyora, omogaka ogo saa zingine ocha nyomba, riria kwarosirie endagera, osiare nonya endagera eyio. Takoragera, kemonto ntaete obeke egekoroto eke. Eke mbegete bono igo oroche nkorera gocha ase ore otigane omogaka one. Nonya rigwe eri mbetete origwe, manye komanya naki nyigwete obororo ang'ana. Kemonto gaki otari gwancha aye, ntigere aye omogaka one, ntigere mobisa arende abana baye. Amagwa atobetire, amagwa atobetire aye na atobetire mpaka amagoro ntobwati nobisa onye ntobwati. Ng'a amagu, ng'imbeke egekoroto. Ekoroto kia egekoro eki negekoroto, eki negekoroto obegete. Nagotebi ng'a hakuna kupumzika, kupumzika ni mbinguni, na mbinguni mwili ni mpya. Yaani igoro nagotebi ng'a nse arwe tobe busy. Manya ng'a abwo nkionjo. Ere ore esura embe, ekero ochia kwamina amatuta nario nkorora ore buya. Inki osiberete ebinkori motwe bono? Naki bono otaete mbeke bibe. Inche moroche iga mbuya are. Ah, bori. Bori lakini togambiango. Mbuya tore. Tiga tosoke gochia toche arabu. Ori gotigana babera ondiiri. Moche Inche motoinywe. togotigana abanto babe bwanchaine. Otaete gokora enyanga. Mobwate amahaba. Yaani bore iga. Nabo aruga iga okorera eriri riane. Egento egetang'ani esimi, kobwata nkoiyo. Na inche ekero enchera arenge gokwana, na enchera ang'eresa naende mama biansi goikerana otoeresa naende ase oboamo, amang'ana anyare koba ogokwana, na omomura bw'ekeene, na omomura na omonto morakore morabwaterane nere ase obogima obo, mosange mwasukire mwachire atambe. Tari banto abange aba bande. Namaene pi naye aye na omwana ominto ntokinete naye, etabia yao ninyemanyete, lakini bono ase obonene iga ntamanya, naende noo gwaikeire iga ogwachenchire, omonto bwa ebinyasa, iga ng'a mwasogete nere na egari eye naro amang'ana akonyara anyare koba ogokwana. Na inche bieka na nangosa nasinywa, nyanchama oyo omaete, na embwa engiya naende nabo yaikeire iga agokora iga. In fact nyowe mbono esimi ateba nakorigia, ekero ase okoenda gochia nanyare koba okorigia ase esimi. Inche tarandigi, bono na naake esimi mbe timbwata. Esimi nagoakera bono gaki narang'ainererie mpaka ase mama igoro, ng'a nagoakera esimi. Inche tarandigi. Takonyara koba gakong'ainereria, monto tokong'ainereria mpaka ase omoibori ng'a yaya. Amariogo twachete koina mokeira kemambia, tokairana iga iga, ngai naende narwete nkaenda. Ekeene nekiya nyancha amo. Maene gaki bono Ere ase ekeene toikong'amia. kegosibore Maene omonto Nyasae mega omonyene natia naki nene amang'ana enkoba aye yabire gocha akogamba. mungu mocha iga gaki ntwarenge na momura oyio. Naende momura oyio obinyasa timomanyeti, kero agokwanera esimi aro, esi esimi ngese naye. Inki bono rende ogotiana ng'a tanya goaka simi goakeire esimi? Eh, bono aye oroche mbuya, mbuya gwakorire? Bono ngokora. Oroche mbuya gwakorire ogo ogokana kabisa kabisa. Naki bono ngokora nteiyo, nteiyo. Inche bono egento ndanyare koba nkogotebia iga iga, omomura oria inche naro na omonto omuya, naye bono orarore enchera, moranyare koba mogokwana nere, omoerese. Gekogera enchera ase okonyora mama natema komorangeria. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Letu kama viongozi wa wazazi wote na wakaaji wa sehemu hii ni kwamba tuwapatie watoto wetu mazingira yanayofaa ndio waweze kufanya mitihani yao vizuri. Abaibori na abanainchi koborigwa koenana chingaki chinyororo ase aborokigwa ekero bachaka amatemu bena KPSEA na KCPE. Why should the police be misused? I'm told they were forcing these young people to remove their jackets, which they are printed by themselves. You know, they thought it's me who had printed for them the, the t-shirts. Abanyanyimbo b'egekosi ya GSU goetanana chiabisi chi'omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simbarati mambia rero. Abasae totagete chigasi, abasae totagete torikwe, abasae totagete chibesa chia ebiombe, abasae ntotageti t-shirt, abasae ntotageti chireso, echireso. Omowomen Rep bw'ekaunti ya Kisii koraa omoroberi bw'ogosangereria ebirengererio korwa ase abanainchi kobwatekana namagenderero. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta. Naki bono naigwete wakoroka, rieta ring'aki, nori ng'inyoria ng'o rieta riago? Gechemba. No chinse echiga nsa echiga nsa echi nsaa tano ero chisaa sita. Oo noro omochakano oo bogochandeka, orachandeke ore inche nachandeka bono engaki ene yago, obuya ng'a ense eyaro, ogochandeka, gwacha gwatigerwa nere ochandeka, na vitu inaweza badilika uka ukasumbuka zaidi. Bono ngokoeresa ng'a, norayaetera, naende bono, mobisa erente togokuhakikishia asilimia mia, mobisa tari gocha, tako tagokoiranera pi, inse ya erioba eri nyakinde moyo, mobisa ere tari gokoiranera. Naki bono gwantebia? Ngokoeresera ng'a mobisa tinkomwara nonya na edakita edakika nonya na eyemo iga akoiraneria. Ase eng'encho, omanyete kwanza oborwaire bokonindire gwachete iga ogatwora sana, naende ase eng'encho ya amang'ana aywo gwatworete, kana ondigie, bono ogocha koagura yaani ogocha koagura ogoaka ontimbwa egetii igoro iga. Egetii igoro, roche gose amaraba igoro, kogonsaba omosamaha. Ogocha konyogerera inche kemunto elion, ng'a ng'a omosacha one, nintarengeo. Bono ntaete nkotichie elesson, naria abakungu bakobwekaine, basome korwa asore. Kemunto, naki bono gwantebia? Eh? Otichete. Inche nakege ngochenchia ore ebirengererio. Kemunto Nyasae nomorokia. Aye nekerecha. Shetani keyekane. Toteba. Eh? Aki. Ontebi tinkorora mobisa. Igo twamineti. Ng'a inche nkorigi ng'a ngosasime gose ngokorere ki? Naende ase gwaka omonwa gose nabo nkoira ore ng'ora ake ndeduce Aye ebiato. Kemunto. In fact, aye nomorogi, aye noria obwanete gosambwa nonya na ekenyoro eke iga. Nyasae, nobwate omorero oria. Tokoria omogaka obwo na ababanga nabwo otaete konya koira. Ontebi nangosasima, aye Nyasae, aye Mobisa Nyasae. noyo ogo. Omogaka one mobisa. Eri ng'a egwantang'anete ekero egwantang'ana doesn't mean ng'a noyo ogo. Ogotang'ana omochie temaaniseti ng'a omonto oyio noyo ogo. Inche nachire iga buna nde iga nachire na amaya. Ah, ewiki ende Sunday ninkabwate enini ebash. Mungu, ebashi? Eh. Amaene. Amaene. Inkari. Mwariganiri moche. Saa ngapi yako? Gose bono omosita Saa ngapi yako ebash? Maragoba iga. Oh, inche amarogoba. Nari egobamba omaete. Aro nabo egoshika kori na omoebe. Lakini lakini nabo egoshika. ebash Tagete gose tata natwanchire toche. Aye bono nki otwarerete chitang'utang'u? Yaya omanyete tata nomotindi. Bono motacheti rende mosaniki rende mbwati. Ah ah. Nabo Ebinto kama ebi nimoche gaki. Tobaeti kera ebi. Nomoche, nomoche baba. Oibete ng'a tata ning'o? Ah, ebi mbosa nkere akogoita rimo naende biere. Akogoita rimo lakini omanyete eimbobe omanyete. Bora oike nabo. Naikire. Moibori tabwenereti onya kogoaka naye goika obwate richiko. Tiga gwakora omokristo mono rende. Kere ebi ebashi nabo nare gocha, lakini rende naye noroche tata gakire omonto oito omotindi. Lazima omoire buna are. Bono buna mwateire iga mori gocha mbasani ki rende barache? Yaya abasani mbaro I'm very sure tari intwe tweka babere obwate, mbaroo. Inwe abasani abanene Intwe baye. nintwe best friends lakini kuna wale wengine. Bono aye inki ogokanera? Sijakataa. Nyaboke ere bwanchire ngocha aye. Nyaboke omaete, nyaboke omaete ni yeye na mimi ni mimi, mi nao na consider babangu hawezi kubali. Inki bono okona go consider na bono togende rimo ekero nari toirane Yaya ya baba, taiyo. Egento kere rituko erimo. Tintageti gochua tonche baba. Egento kere rituko Mi erimo. naeza kuja lakini tata tagwancha. Sawa rende. Rioka mwebereri akikubali akinipea na okay ntakwambia. Oboyani kwabeire omokong'u. Aa richiko baba lasima tobwati gose Aro ntorara richiko nabo nyomba okobwati. nomanyete richiko obe tobwati tokorara nyomba. Bono nyanchama inche egento ndagokonye iga abwo, Mokogotebia omomura oye ee ochire, nyora osokire taragenda geka. Naende egento kende, nere buya, nonye taragenda geka rende nabo ora ekero kende koraganie komobwatia, Nimoikeire bono iga. nabo oramoikere lakini ko otamoikeretie, nabo okorigia enchera omoenyoe etime nere arairanie enkoro yaye nse, arengererie, momanye gokwanerana. Monyore richibu. Eri naroke ng'a inche ndagotebie gekogera abwo noo ndanyare kogotebia. Bono aye tema nabaganeirie amaye lakini narora tari mongwana mobe buna nakagerete, na omonto omuya moragende nere are iga amang'ana abe buya. Na inche ndore buya naye mama arore buya, ki tore ngaiga naintwe twa onye na abanto ekenyoro batebe yaya. Mwana oyo nyarebe ase achiete gochia na ase aria. Nyuma oh nyuma ntaragenda, abasani na abanto bare abayia, naende na intwe ntobaganeti kera omonto naganetie abasani, lakini abasani baria okoba nabarabwo, korabaringe oria rora omosani ning'o, okoba nere, ekogera abasani aba nabo omoerio bwe rituko nabo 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 bakoagacha naende nabo bakogotagora, nabo bakogosaria pi. Gwasangi ng'a nyuma nase otabwate rigoso kwabekerwa rigoso eri riabeire, naro aywo okoigwa nabwate gocha asore, rora buya, rigereria buya, eeh nakoganeria amaya, koraigwe naye nabo okorora riria rigiya, orarore ng'a ndigokonya, rikorere egasi aya. Naki bono ngokora, naki ngokora. Ng'o oyo ore konkong'aina amang'ana okong'aina amang'ana? But onchomba inche ningwanchete inche bono naki ngokora bono, abarate emonth etaraenda atambe. Tiga amobwate. Rituko riria twachete iga naroche kwankonya ekerimo, bono rero naki ore iga at least rero mbuya ore. Bono aye tomaeti ekero omosara lazima omete noroche naye, Omonto tari omino. lazima ere nako show off kera egento. Yaya, like kero aro tari okomwoboa, obwenerete amanye nki Inche nimoboete bori, Ono pretend. kera na amasikani nkoenana, esiko lazima. Isiko ekero isa taiyo nario abwate freedom, torochi bono iga nabwate. Epretender, bono iga are iga kata kagocha. Aye omotagatifu. Araire inse, ngochinche ndakwane. Onye motete ng'orokie etabia yane kera ase bono, Eh. nonya na obuya ntari inse are, ogoepretend Aki getabu naki nimete omaete biagokora. kere kerebi naki omaete. Inche maete buna omwana omuya. Ee gaki. Tinateba na omobari, ngira nimete na omuya. Yagonsaririe noni baba inche nomwana omuya. Onsaririe noni ase omogeni o kerebi. Inche tinagosari na omobaki. Eki ninki? Bono tototeba tobwati nonya moevenue ndani. Aa gotwara tiri ng'a ngoshow. Tori gocha goterera nyomba noche osoke baba. Eyio egoterereti. Tiga ngotebie inche buna ndika nomonto okoenda ekanisa, naende omoyo one nogontebia tokari monto omuya. Kemonto nomari ogotumeka korigereria abagaka ba abanto. Nario gaki? Kemonto, tiga naende ngotebie iga, eh, mosacha tari korigia by force enchera eywo oka okorigia abasacha. Naende Nyasae ekero atotongete, natongerete kera omonto omogaka oye, naende kera omonto chingaki chiaye nchiroo. Ekware koganya chingaki chiago, onyore omogaka ogo. Eh, teba buna kemunto ng'a ekoira abagaka ba abande iga to- totigare tokorera, kemunto. Omanyete nkongechi ore, nki oroche omokungu oyo okorwa nyuma gwacha kogaminta ekemaambia, oka omorogi oyo naye okare omorogi. Oigwete? Nkai oroche okoigwera ande ongo nkomonyerera na esituro ng'a mobisa noyone, gose neke gose otari koigwa. Can I speak in English? Mobisa is mine and mine alone. Abwo kwambwatire? Nende egento kende, kwang'inyoire kwase egento kende. Mobisa iga antebeti, iga asiganeretwe, aye nesiga aye osiganire gochia omochie oria. Tagwanchete mbaba omwabo omokorete ki omonywomerete. Igo bono tiga gotoire egeka, yaani timanyeti ngochore gwatagera amatera bono. Asiyependana wachana naye, mami, kwanya koigwa? Bono nkore ng'aki? Ang'anchete, ee mwanchete, anayekupenda pendana naye, kwanya koigwa? Tobasa gotoira engori, gaki togosueria obogima. Mbuya mono. Naigure nomaete gotera. Oteria Omonene. Esauti eyio obwate nengiya naende nyemente enyigo, naende chingaki nchiike okonyora oyogwanchete. Lakini ase oyotagwancheti, tiga komobetereria agwanche. Oyio otang'ancheti ng'omineti, ng'o oyo orong'anchete nache ache. Ase bono gese mobisa ong'anchete, oyio onde karache. Tokonyora amapenzi amo bisa areduciri, ase tokoratiga mobisa rende oyio aire ekerogo. Naki bono kemunto? Mbuya mama.